19 flugfélög hafa kyrrsett 100 Boeing þotur sömu gerðar og þá sem fórst í Eþíópíu í gær. Hlutabréf í bandaríska flugvélaframleiðandanum hríðféllu í dag. Farþegar Icelandair hafa töluverðar áhyggjur en félagið hefur ekki ákveðið að kyrrsetja þrjár samskonar vélar sem það notar. Til átaka koma milli lögreglu og hælisleitenda sem stóðu í dag fyrir mótmælum á Austurvelli þeim fjórðu á innan við mánuði. Ný skýrsla varpar ljósi á nauðgunarmenningu í Danmörku og þá staðreynd að nauðgarar komist ítrekkað upp með brot sín. Vegna gallarar löggjafar fremjið er jafnvel brotin án ótta við refsingu. Til stendur að flytja bandaríska sendiráðið í nýtt húsnæði við Engjateig í byrjun næsta árs. Áætlaður kostnaður er 7,5 milljarðar króna. Húsakynni gamla sendiráðsins við Laufásveg verða seld. Gottkvöld. Flugritar Boeing farþegaþotunnar sem brotlenti í Eþíópíu í gær fundust í morgun og vonast er til að þeir varpi ljósi á hvað gerðist. 19 flugfélög kyrrsettu 100 vélar sömu gerðar í dag. Vélin brotlenti 6 mínútum eftir flugtak frá Addis Ababa í Eþíópíu. Ekki er ljóst hvers vegna en flugmenn fengu greinlega ekki við neitt ráðið og vélin skall til jarðar á miklum hraða. Allir borð fórust, alls 157. og brak úr vélinni dreifðist stórt svæði. Rannsókn hófst formlega í morgun og skömmu síðar fundust flugritar vélarinnar. Hún af gerðinni Boeing 737 Max 8 og var á leið til Nairobi í Keníu. Þar var þeirra sem fórust minnst í morgun en 20 starfsmenn Sameinuðu þjóðanna voru borð. Flestir á leið á umhverfisráðstefnu sem hófst í Nairobi í morgun. As you walked into United Nations today, you saw our flags flying at off mast. This is indeed a sad day for many around the world and for the UN in particular. 19 flugfélög hafa kyrrsett þotur eins og þá sem fórst í Eþíópíu í gær. Þeir á meðal eru 13 kínversk. Helsta ástæða þess að þota sömugerðar brotlenti við svipaðar aðstæður í Indónesíu í fyrra. Bjarni Pétur, liggur eitthvað fyrir það, einhverja vísbendingur það hvað var til þess að vélin hrapað? Það mjög fátt vita í rauninni en sveiflur bæði í flughæð og flughraða gefur til kynna að flugmennirnir hafa átt í vandræðum með vélina eiginlega bara nánast frá flugtæki. Þau er, flughraðin sveiflast mikið, hún klifrar og hrapar svo til jarðar. Eiginlega bara, það mjög stutt á milli og brotlendir svo á miklu hraða eins og við sjáum á myndum af vettvangi að þá endar skrokkur vélarnar nokkra metra ofan í jörðinu og stór gígur þar í kring og brakur vélunum allt. Þetta eru ansi mörg flugfélög sem að kyrrsetja sína vélar. Hvaða áhrif hefur þetta svona í flugheiminum? Það er ekki víst að þau verði mikil eða fjölgar ekki hópnum. Þetta eru að megninu til kínversk félög, engin evrósk eða bandarísk, en þetta er engan síður þriðjungur allra þessara véla og það er ekki nema 300 vélar í notkun í dag. Næmitt. En þetta er strax áhrif á hlutabréfin í Boeing? Já, bréfin hrundu bara strax við opnun markað í morgun og verðið hefur lækkað mikið síðan, rúmlega 20%, 24% heldur í síðastir í gáði og virði félagsins rýrnað 10 milljarða bandaríkjadala og þetta er mikið högg en það fer svona dálítið eftir því hvernig spilast úr næstu daga hversu djúpur þessi dalur verður. Nei, mitt. Og svo er náttúrulega að Ísland er með þrjár sambærilegar vélar eða bara sömu gerðar. Hvað ætla þeir að gera? Þeir ætla að fylgjast áfram með þessari stöðu og sjá til. Það er töluvert það að áhyggjufullir farþegar séu að hringja og velta þessu upp áhyggjufullir eins og ég segi en það hefur ekki verið ákveðið að kyrrsetja neinar vélar ennþá. Fyrstu viðbrögð okkar eru þetta bara að reyna að koma stað einhverjum staðreyndum málið, reyna að skilja hvað gerist við þessar aðstæður. Við förum inn í okkar hópa fagmanna sem flugmanna og annara og reynum svona átt okkur á stöðinni.
Þar sem enn sé mjög lítið vitað orsakir slyssins helgina segir Jens að engin ákvörðun hafi verið tekin að kyrrsetja þær þrjár max 8 vélar sem félagið með í notkun. Það auðvitað eðlilegt að tengja saman þessi tvö slys og velta því upp hvort að þau hljóti ekki vera tengd. Það mikið sem þau eiga sameiginlegt, sama flugvél og sami staður í flugi. En það líka ýmislegt sem bendir til þess að þau séu ekkert endilega nátengd. Og það má kannski bæta því við að samkvæmt fyrirliggjandi upplýsingum fyrra slysið að þá ýmislegt sem bendir til þess að viðhald samkvæmt okkar stöðlum og evróskum stöðlum hefði líklegast geta komið í veg fyrir það slys. Þá miði þjálfun flugmanna Icelandair einnig að því að bregðast rétt við undir þeim aðstæðum sem þar sköpuðust. Jens segir að starfsfólk Icelandair hafi verið í stöðugum samskiptum við fulltrúa Boeing verksmiðjanna í dag. Við erum í daglegum samskiptum við út af öllum rekstri flugvélan okkar en í svona málum þá höldum við samskiptunum mjög nánum og margoft á dag til þess að reyna að komast að nýjum staðreyndum og öðru. Þetta eru tvö hryllileg slys á stuttum tíma. Hafið þið áhyggjur af stöðinni? Já, við skiljum það mjög vel að fólk hafi áhyggjur og við auðvitað getum ekkert annað heldur en haft sama með því. Það er þetta er ekki lítur ekki vel út og auðvitað sama vélategund. Ef forsvarsmenn Icelandair hefðu teljandi áhyggjur af rekstri vélanna, yrði hins vegar gripið til róttækra aðgerða. Hafið orðið vör við að farþegar hafi áhyggjur, hafa þeir verið að hafa sambandi við okkur út af þessu? Já, farþegar hafa töluvert verið að hafa sambandi við okkur og við skiljum það mjög vel og við reynum að útskýra eins og hægt fyrir viðskiptavinum okkar hvernig ástatt er. Langflestir taki þær skýringar góðar og gildar og Jens segist ekki vita til þess að neinn hafi afbókað flug vegna málsins. Og við þetta má bæta að Jens Þórðarson verður gestur Kastljós að loknum fréttum. Fyrsta umræða fiskeldisfrumvarp sjávarútvegsráðherra fór fram í dag og var þingmönnum tíðrætt að engan afslátt mætti gefa á umhverfisþættinum. Nefndarvika á Alþingi en breyting var gerð á svo hægt var að hefja þessu umræðu en sem kunnugt var frumvarpið lagt fram í síðustu viku þegar atvinnuveganefnd Alþingis var í Noregi að afla sér upplýsingum reynslu og fyrirkomulag fiskeldis þar í landi. Það féll ekki öllum vel í geð. Þá var það hundfúlt að upplifa það að það virkaði eins og meirihluti nefndarinnar, allafa forsetinn og meirihluti eða ríkisstjórnarflokkarnir vissu það að það væri hugsanlega ætti að ræða þetta mál í síðustu viku meðan nefndin væri í burtu. Og það er náttúrulega ekki boðleg vinnubrögð. Nefndarmenn voru öðru leyti sáttir við Noregsförina sem þeir töldu hafa skilað gagnlegum upplýsingum. Þingmenn reifuðu máli í dag og fór ekki í smáatriðin, heldur hnykktu á helstu áherslum. Ábyrgð þingsins, löggjafans, hvað þetta mál er mikil. Það er hlutverk þingsins að koma fram með stefnumótun, koma fram með lagasetningu, þar sem eru settar skýrar leikreglur. Að mínu mati er mikilvægt að setja kröfur umhverfis og mengunaraðbúnað greinarinnar. Ólafur Ísleifsson Miðflokki sagðist bjóða fiskeldi velkomið sem nýja atvinnugrein sem skapi atvinn og tekjur og styrki byggðarlög. Fiskeldi, herra forseti, hefur að ýmsu leiti sömu einkenni og stóriðja. Hún nýtir auðlindir náttúrunnar og hefur í för með sér mengandi áhrif á umhverfi sitt. Í því efni kemur ekki til greina að minni hyggju að veita neinn afslátt af kröfum mengunarvarnir. Já, svona var umræðan á Alþingi í dag, en hjá mér formaður atvinnuveganefndar. Þessi Noregsför, var þetta gagnleg ferð og þá að hvaða leiti? Já, hún var bara mjög fróðleg og gagnleg og við vorum auðvitað að kynna okkur hvernig Norðmenn hefðu þróað sitt fiskeldi. Þeir eru búin að vera með fiskeldi síðustu 50 ár og hafa auðvitað gert ýmis mistök og lært af þeim og eru búin að byggja upp mjög öflugan iðnað. Og við hittum þarna fjölda aðila sem eru bæði eftirliti og þeirra hafa svona stofnun fulltrúa á þeirra og fiskistofu og fleiri aðila sem tengjast fiskeldi og uppbyggingu því og umhverri samtök, svo þetta var mjög gagnleg ferð. Hittu við bæði eldisfólk og andstæðinga eldis? Já, við gerðum það. Nokkuð neginn til jafnst þá eða? Já, við gerðum það og fórum líka til rótgróins fyrirtækis, fjölskyldu fyrirtækis í fiskeldi og skoðum það og fórum á vettvang. Svo var þarna öflug sjávarútvegsráðstefna sem Íslandsstofa var með mikið innlegg og þar voru Íslendingar að kynna
bæði framleiðslu á tækjum sem tengja sjávarútvegi og fiskeldi og líka fulltrúar úr greininni og stjórnmálamenn. Það var eftir í tekið að það voru einmitt fiskeldismenn að vestan, voru þarna í Noregi, voru þeir eitthvað viðriðnir ykkar ferð? Nei, þeir voru þarna á eigin vegum að fara á þessa ráðstefnu og við töldum ástæðu til að hitta þá líka sem þeim sem voru í Noregi. Þetta var allt sem var undir að hitta sem flesta sem tengjast fiskeldi og fá líka gagnrýna umræðu eins og frá umhverri samtökum hvað hefði mátt betur fara í Noregi. Rögnvaldur Guðmundsson hjá Aquafuture, framkvæmdastjóri þar sem staðsettur í Noregi, hann gagnrýndi það að hafa ekki fengið að hitta nefndin en Aquafuture er einmitt að þróa lokaðar kvíar. Hefði ekki verið gagnlegt að heyra í honum? Jú, við hittum hann hér heima á síðasta ári og fengum góða kynningu á hvað er verið að gera í þeim efnum. Hann var ekki á þessari ráðstefnu eða hans fyrirtæki og hann er búin velkominn þegar við köllum fyrir fjölda aðalega fyrir nefndina í nefndastarfinu. Örstuttbarlokið núna er máli komið í nefnd en það er við búið að taka ykkur tíma þar eða ekki? Já, það mun vissulega taka tíma og stór mál eins og varðandi áhættumatið og hættan á erðablöndun að það verður örglega mikið rætt. Nú búið að breyta frumvarpinu svona á svipuðu nótum og út í Noregi. Það verður samráðsvettvangur þar sem hægt að horfa til mótvægis aðgerða sem Hafrannsóknastofnun síðan skoðar og hugsanlega byggir sitt áhættumat á og með bindandi tillögu til ráðherra og ég held að þetta sé allt í bóta og við þurfum að hafa þetta sjálfbært og huga vel að umhverfismálum. Og þess má geta ráðherra mun síðan mæta fyrir atvinnu að nefnda morgun til að ræða þetta mál frekar. Einmitt, kæra þakki fyrir þetta. Haukur Hólm, við stúum okkur öðru því mikið hvassviðri gengur nú yfir sunnanvert landið og á að versna á næstu klukkutímanum. Appelsýningul viðvörun í gildi fram á hádegi á morgun fyrir Suðurland, Suðausturland og Miðhálendi. Einna vestar veðri í Vestmannaeyjum. Björgunarsveitir fór í fyrsta útkall á þriðja tímanum þar í dag þar sem þak var farið að fjúka. Alls að veri fjögur útkall vegna veðurs í Eyjum og á sjötta tímanum var eitt útkall í Víki Mýrdal. Þá var veginum milli Hvolsvallar og Víkur lokað klukkan 3 og samkvæmt vegagerðinni verður hann lokaður til morguns. Í kvöld klukkan 8 verður veginum Skeiðarársand og Öræfi lokað. Má búast við að þar verði einni lokað til morguns. Og Elín, þú ert hingað komið til að fara nánar yfir þetta með okkur, vera lokað vegum, þetta svona svolítið hvellur hérna á suður hluta landsins. Já, þetta ansi djúp lægð og skilin alltaf að halda sig að mestu leiti við sunnanvert landið. Það spáð alltaf 32 metra meðalvindhraða í Vestmannaeyjum og eins undir Eyjafjöllum og svona 28 upp í 30 kannski á suður og suðaustanverðu landinu getur orðið svona hvass líka í Öræfum til dæmis. Og vindkvöður gætur náð 50 metrum á sekundu, þannig að þetta er svona tölur og vindabil sem við erum nú ekki að spáða alveg í hverri viku eða hverri mánuði. Sko. Nei, og þetta er vantilega svona veður þar sem menn bara halda kýrur fyrir á þessum svæðum og, já, já, og er ekkert að ferðast. Hvenær nær þetta hámarki? Sko, þetta nær nú líklega hámarki svona milli 9 og 10 í kvöld, en svo þetta ekkert að ganga niður á ráði fyrir eftir miðnætti, en ætti að vera orðið skaplegt til dæmis í Vestmannaeyjum í fyrramálið. En viðvörunin sem sagt í gildi til hádegis og það verður mjög kviðótt og erfiðar aðstæður á svæðinu alveg til hádegis á morgun. Og þetta ekkert að færast eitt yfir landi, þetta verður bara á þessu svæði? Já, þessi mikla vindröst sem sagt á þessu svæði en það hins vegar hvessir og bætir í ofankomu á norðan og austanverði landinu og þar eru gular viðvaranir vegna hríðar í gildi frá miðnætti og fram á morgundaginn þannig að það líka að passa sig að þó að menn ætla að fara kannski norðurleiðina því að suðurleiðin ekki færa þá ekkert víst að sé mikið skára á norðaustanverðu landinu. En þú ferðu verið allt saman nánar á eftir. Takk. En Samtök atvinnulífsins hafa ákveðið að kæra hluta af boðuðum verkföllum Eflingar til Félagsdóms. Formaður Eflingar segist vissum lögmæti aðgerðanna. Efling hefur boðað til verkfallarhrinu sem hefst 18. mars og beinist að hótelum og rútufyrirtækjum. Samtök atvinnulífsins hafa ákveðið að kæra hluta af þessum fyrirhuguðu aðgerðum til Félagsdóms. Í tilkynningu frá SA segir að kæran lúti að þremur atriðum. Í fyrsta lagi telji samtökin svokölluð örverkföll og vinnutruflanir ólöglegar. Það að fólk mæti til vinnu og þykki laun en sinni ekki afmörkuðum þáttum starfsins, þrífi til dæmis ekki tiltekin svæði og hótelum eða hleypi farþegum inn í strætisvagna án þess að taka gjald eða skoða farmiða. Í öðru lagi telja SA ólöglegt að verkföll hafi í för með sér lögbrot, til dæmis ef strætisvagnstjórar stöðva umferð með því að hætta akstri eða taka ekki bensín. Í þriðja lagi telja samtökin ólögmætt að starfsmenn hliðri reglubundnum störfum til að dreifa kynningarefni frá Eflingu. Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar, segir aðgerða áætlunina hafa verið unna í samráði við lögmenn Eflingar og Alþýðusambandsins. Hún sé því sannferðum að verkvöllin séu lögleg.
Að sögn SA vonast til að mál þeirra verði þingfest fyrir félagsdómi á morgun. Samtökin kærðu líka einstaks þernuverkfall Eflingar til félagsdóms. Þá voru forsendurnar allt aðrar, að ekki mættu aðrir greiða atkvæði verkfall en þeir sem verkfallið næði til. Það verkfall var dæmt lögmætt og þernurnar lögðu niður störf á föstudaginn var. Til átaka koma milli lögreglu og mótmælenda á Austurvelli í dag þar sem fólk kom saman til að mótmæla aðbúnaði og brottvísunum umsækjanda alþjóðlega vernd. Mótmælin í dag eru þau fjórðu sem efnt er til af hælisleitundum á Íslandi á einum mánuði. Fyrstu mótmælin voru á Austurvelli 13. Febrúar. Önnur mótmælin voru við Keflavíkurflugvöll 27. Febrúar og þá var efnt til mótmæla við skrifstofur útlendingastofnunar í Hafnarfirði og í Kópavogi 4. Mars. Tilefni þeirra mótmæla voru sjálfsvíks tilraunir tveggja hælisleitanda á Ásbrú en hópurinn krefst þess að flóttamannabústöðunum þar verði lokað. Tugir lögreglumanna vöktuðu mótmælin á Austurvelli í dag. Svo virðist sem upptök stimpinga milli lögreglu og hælisleitanda megi rekja til tilraunar til að koma upp tjaldi. Mótmælendunir vilja vekja athygli íslenskra stjórnvalda á ómannúlegum aðstæðum hælisleitanda á Íslandi. Þeir krefjast þess að allar umsóknir verði teknar til efnislegrar meðferðar og að umsækjendur alþjóðlega vernd fái að stunda vinnu og meðan þeir bíða úrlausn sinna mála. Þá vilja þeir betri aðgang að heilbrigðisþjónustu. Mótmæli hafa verið hér á Austurvelli síðan klukkan 3 í dag þar sem að hverjir vera að mótmæla? Arnar Rúnar Marteinsson alvarstjóri. Þetta eru hælisleitendur að mótmæla sínum aðbúnaði. Og hérna þetta byrjaði með svolum kvelli hjá klukkan 3 í dag og þá voru þau búin að setja upp tjöld og hlýttu ekki fyrirmælum að taka það niður. Það ekki leyfilegt að tjálda hérna, þau engin leyfi til þess að tjálda hérna á Austurvelli. Þannig að og þau fóru ekki eftir fyrirmælum og við þurftum að lentum í stimpingum við að taka niður tjöldin. Voru einhverju handtekni? Ekki þá. En það var núna síðar í kvöld. Þegar við töldum að vera að setja upp hérna bálköst, var komið með pappa og vörubretti hérna og hlaða í hrúgu að hérna við vildum taka þá í burtu. Vildum ekki að vera með þennan inn á svo geti kveiktu eld á vellinum. Það byrtist réttir í dag að það hefur verið notað táragas, það nú varla rétt eða hvað? Já, við notuðum táragas, ekki táragas, við notuðum piparúða, táragas er annað. Við notuðum piparúða að þegar við ætluðum að taka þetta eldsmatinn í burtu að þá var ráðist á okkur og það var sparkað í lögreglumann og þá reynt að frelsa handtekið mann að það voru tveir handteknir. Og svo síðan var einu ráðist á lögreglu og við beittum piparúða til þess að... Meittust ykkur? Ég veit ekki til þess. En það fengur sjúkrabíl að þið þyrfti að skoða augun í ykkurum. En þið standi vaktinn áfram? Já, já. Meðan eitthvað að vera, þá vorum við hérna. Takk fyrir það. Hjá mér er einn talsmaður mótmælenda. Eyrún, hverju eru það mótmæla? Flóttamenn og hælisleitendur á Íslandi hafa reynt vikum saman núna að ná sambandi við stjórnvöld. Þeir hafa sent fundarboð í gegnum Rauðakrossinn til þess að ná fundi með yfirvöldum til þess að ræða kröfu sínar. Þessar kröfur eru einfaldar, það eru í 5 liðum. Þeir vilja ekki fleiri brottvísanir, þeir vilja efnislega meðferð á hælisumsóknunum sínum, þeir vilja jafnt aðgengi að heilbrigðisþjónustu, þeir vilja tryggja búsetu og þeir vilja fá rétt til þess að vinna hérna. Munu þessar aðgerðir vera fram undir kvöld? Ég veit ekki hver staðan ég get ekki svarað fyrir það, en ég veit að hér fólk samankomið algjörlega staðraði því að fylgja lögum og reglum, þetta friðsamleg mótmæli, þetta borgarlega óhlinni. En það bannað að tjálda hérna? Okkur var nú bara sagt að vera ekki bannað. Við fengum þau skilaboð frá borgaryfirvöldum og við mættum setja upp tjöld hérna. Og það er ekki brugðist við því, en það hefur það gerst áður hérna. Lögreglan tók niður tjöldin og það er svo sem... út af fyrir sig, gerst það fyrir kvöld. Síðan ætlaði fólk að skrifa hérna slagorð á skilti og þá réðist lögreglan aftur til allu og þetta var algjörlega langt umfram nokkuð sem að var í gangi hérna. Það var ekkert sem kallaði á þessar aðgerðir. En það er ómöld að segja hversu lengi þetta á að standa? Við vitum ekkert það, nei. Segjum þessu lokið það frá Austurvelli að sinni. Takk fyrir þetta, Haukur Hólm. Samkvæmt nýrri skýrslu Amnesty International komast þeir sem beita konur kynferðslu ofbeldi í Danmörku ítrekkað upp með brot sín. Nauðgarar brjóti jafnvel af sér án ótta við refsingu vegna gallarar löggjafar. Emily Rittersholm ein 17 kvenna sem sögðu skýrslu höfundum á vegum mannréttindasamtakanna Amnesty International sögu sína. Henni var nauðgað fyrir 2 árum en gerandinn var sýknaður. Einkum vegna þess að hann hafi ekki beitt Emily líkamlegu ofbeldi, heldur haft við hana samfarir án hennar samþykkis. Det er utroligt problematisk, fordi vi ved fra forskning, at 70% af alle voldtægtsoverlevere fryser i gerningsøjeblikket.
Man kan sige, at i mit tilfælde er sket det, mens jeg lå og sov, og havde der været aktivt samtykke der, jamen, så er der ikke nogen tvivl på det vanskelig, at jeg ligger og sover. Norðurlöndin standa ekki eins framarlega og ætla mætti í þessum efnum því aðeins hér á landi og í Svíþjóð nauðgun skilgreind sem kynferðismök án samþykkis. En áður þurfti annað líkamlegt ofbeldi að koma við sögu til að nauðgunin gæti flokkast sem slík. En bæði Danir og Finnar vinna nú að breytingum. Jeg vil meget gerne drøfte det her, både med Amnesty, og vi er allerede i gang her med ministeriet på at kigge på lovgivningen. For én ting er sikkert, sex skal selvfølgelig være frivilligt til enhver tid. Talið að rúmlega 5.000 konum sé nauðgað á hverju ári í Danmörku. Sérfræðingar segja að lagabreytingin eigi ekki eftir að leiða til fleiri dómsmála, en eitt þeirra varar við því að líti sér til lagana eða stjórnvalda til að leysa þetta alvarlega vandamál. Fordi det her det handler jo i bund og grund om, at vi har behov for, at vores unge mænd og vores unge piger bliver bedre til at forklare hinanden, hvad de vil og hvad de ikke vil. Bandaríska sendiráðið á Íslandi verður flutt í ný húsakynni í byrjun næsta árs og gangi áætlanir eftir. Mikið verður lagt upp úr öryggismálum í nýja sendiráðinu. Bandaríska sendiráðið á Íslandi hefur til húsa við Laufásvegi miðbæ Reykjavíkur frá því sendiráðið var fyrst opnað árið 1941. Nú styttist hins vegar í að það verði flutt í ný húsakynni við Engjateig. Upphaflega stóð til að flytja á þessu ári en nú stefnt að því í byrjun næsta árs. Well, things are proceeding quite well. We're seeing progress every day. We're getting closer and closer to the finish line and to the final stages. And I know there's a lot of curiosity about it, a lot of interest, but we're very satisfied with how things are going and we're seeing things move every day. Áætlaður kostnaður við nýja sendiráðið um 62 milljónir dollara, 7,5 milljarður íslenskra króna. Sendiráðið keypti húsið af verktakafyrirtækinu Ístaki, en höfuðstöðar fyrirtækisins voru þar til skamms tíma. Húsið var byggt árið 2002 og rúmlega 2200 fermetrar. Mikið lagt upp úr öryggismálum í og við nýju bygginguna. Hnausþykkir öryggisveggir umlykja hana og skotelt glerir í öllum gluggum svo dæmi séu tekin. En verða nágrannar varir við hátt öryggisstig þegar sendiráðið verður opnað. Well, you're correct that security is always a factor when we build a new embassy. We need to meet the minimum standards that the State Department has. What's important to us is that we have a dialogue with the neighborhood. And any impact that has had there, we want them to hear it from us. We want it to be an open and transparent process. And so far, we've had very good interaction with the neighborhood. But you're right, security is always part of a new embassy project. Húsnæði við Laufásveg er engin smásmíði heldur eða 2000 fermetrar. This building will be sold once we get to the point of transitioning to the new embassy. And we'll keep it again in touch with the neighborhood, with the city, so they know about our plans and they hear about it from us. Engin formlegur sendiherra Bandaríkjanna hefur verið starfandi á Íslandi í rúmlega 2 ár, en Jeffrey Ross Gunter var tilnefndur sendiherra í fyrra. He's been nominated by the president to be the next ambassador to Iceland. That nomination is now pending with the US Senate. That's the way our process works. Do you know when that will happen? No, it's impossible to say. That process is in the hands of the Senate. It's not really our place to comment on that. Og þá skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttafréttum hjá Einar Erni Jónssyni. Handknattleiksdeild Fjölnis hefur kært framkvæmd undanúrslitaleiks bikarkeppninnar í handbolta á föstudagskvöld. Fjölnir tapaði gegn Val eftir umdeildan dóm á lokasekúndunum. Ljóst er hvaða áttaliði leika í úrslitakeppni úrvalsdeildarinnar í körfubolta, en þó hörð baráttu deildarmeistaratitilinn og sætaröð deildarinnar. Og Zinedine Zidane tekur aftur við sem þjálfari Real Madrid á næstu dögum. Hann hætti með liðið í vor eftir þriðja sigurinn í meistaradeildinni í röð. Það var helst í þessum fréttatíma 19 flugfélög hafa kyrrsett 100 Boeing þotur sömu gerðar og þá sem fórst í Eþíópíu í gær. Hlutabréf bandaríska flugvélaframleiðandanum hríðféllu í dag. Farþegar Icelandair hafa töluverðar áhyggjur en félagið hefur ekki ákveðið að kyrrsetja 3 vélar sömu gerðar sem það notar. Til átaka koma milli lögreglu og hælisleitenda sem stóðu í dag fyrir mótmælum á Austurvelli þeim fjórðu og innan við mánuði. Til stendur að flytja bandaríska sendiráðið í nýtt húsnæði við Engjateig í byrjun næsta árs. Áætlaður kostnaður er 7,5 milljarðar króna. Húsakynni gamla sendiráðsins við Laufásveg verða seld. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Takk fyrir samfylgdina og sjáumst þá.